Kuat hnih Timote bung 4. Mithi le minung an thuhla a ṭhentu Khrih Jesuh hmai le Pathian hmaiah a tanglam pawl hi tuah dingah napi in ka lo forh. Ziangahtile Khrih cu siangpahrang bangin uktu si dingah a ra sal ding. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw. Tikcu a rem khalah siseh, rem lo khalah siseh, phuang tengteng aw. An lung fiang dingin sim awla kawk a ṭul ahcun kawk awla forh a ṭul ahcun forh aw. Cule thinsau in zirh aw. Mi in a dikmi zirhnak kha thlun duh loin anmah ih duhmi sawn an thlun caan a ra thleng ding. Cule theih an duhmi lawng phuang dingah zirhtu saya tampi anmah ih hrangah an la ding. Thutak kha ngai duh nawn loin an dungtun ding ih a dik lomi thuanthu menmen sawn an ngai duh ding. Sikhalsehla nang cu ziang bangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk awk thei zuam aw. Harnak tuar thei zuam awla Thuthang ṭha a phuangtu ih hnaṭuan kha ṭuan aw. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kim tein ṭuan thluh aw. Kei cu thawinak ih hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tansan caan a cu zo. Tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlanzuamnak a netnak tiang ka tlan zo ih ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa a dingmi thuṭhentu bawi in cuih ni ih i pek dingmi nehnak laksawng ka hrang ih in retsakmi in i hngak. Cuih laksawng cu dingnak sui lukhuh a si ih keimah ih hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si. Pumpak thucahmi. A cang thei tawkin ka hnenah rat cing zuam aw. Demas cu hi leikhawvel a duh sawn ruangah i tlansan ih Thesalonika khua ah a feh zo. Kresen cu Galati peng ah a feh ih Titus cu Dalmatia peng ah a feh. Luka lawng ka hnenah a um. Marka tla rak sawm awla ratpi ve aw. Hnaṭuannak ah i bawm theitu a si. Tykhicus cu Efesa khua ah ka fehter. Na rat tikah Troas khua Karpas hnen ih ka taanmi ka kawrfual kha i rak phurh phah aw. Cabu pawl kha rak phur aw. Saphaw ih tuahmi cazual pawl kha hngilh hrimhrim hlah. Dar sertu Alexander in harsatnak tumpi i pek. Bawipa in a tuahnak vekin a rul leh ko ding. Nangmah khal ralring aw, ziangahtile anih cu kan Thuthang ṭha kha thih ngam ih a eltu a si. Thurelnak ih ka suah hmaisa bik ṭum ah zohman in in ṭanpi lo. An zate in in tlansan ṭheh a si. Annih cu Pathian in mawhthluk hai hram hlah seh. Asinain Pathian cu ka hnenah a um ih thazaang i pek. Curuangah kan thuthang cu tlamtling zetin Jentail mi hmuahhmuah theih dingin ka sim thei. Cule thihnak sungin ka luat a si. Bawipa cun siatnak hmuahhmuah lak ihsin i runsuak ding ih a vancung uknak sungah him tein i luhpi ding. Amah ih hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Cibai buk netnak. Priscilla le Aquila le Onesiphorus innsang pawl cibai ka buk hai a si. Erastus cu Korin khua ah a um ih Trofimas cu a nat ruangah Miletus ah ka taan. thlatang hlanah rat thei zuam aw. Zubulas, Pudens, Linus le Claudia in cibai an lo buk ih a dang Khristian unau pawl khal in cibai an lo buk. Bawipa cu na thlarau hnenah um hram seh. Pathian zaangfahnak cu nan zate ih hnenah um hram seh.